babun mayustahabu minal adhohi. Bab apa-apa yang disenangi dari beberapa sembelihan. Hadatsana Muhammad bin Abdullah bin Numairin sana Hafsu bin Ghiyatin an Ja'far bin Muhammadin an Abi Sa'idin qala doha menyembelih sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kabsin dengan kambing, menyembelih kambing akrona yang bertanduk, fakilin yang sempurna, sudah umurnya cukup. Ya, sempurna kejadiannya, jadi ya nggak cengklang, nggak cacat gitu. Nefahlun pejantan, tapi nefahilun itu sempurna penciptaannya, jadi fisiknya sempurna awai. Ya, kulu makan apa kambing fisawatin dalam hitam, wayamsi dan berjalan fisawatin ya hitam, wayang dulu dan melihat fisawatin hitam, maksudnya ini ya yang kambing hitam itu. Kambing warnanya hitam, makan ya tetap hitam, tidak bisa berubah itu ya. Berjalan ya tetap hitam, dilihat ya tetap hitam, memang kambing hitam. Makan hitam maksud perutnya itu warnanya hitam, lambang perutnya warnanya hitam. Yamsi fisawatin, kakinya warnanya hitam, pacane wong wedhus ireng. Yang dulu fisawatin, matanya ya hitam. Perutnya hitam, kakinya hitam, matanya ya hitam, pancene Pak wedhus ireng. Ini ya apa? Hitam meles. Hitam meles. Itu ternyata orang ya ada yang gitu itu. Orang yang hitam meles itu ada. Orang apa? Takruni itu, orang Nigeria. Itu namanya meles itu. Semuanya hitam. Jadi yang kulu fisawatin itu yang makan hitam, yang mulutnya hitam. Wayamsi fisawatin ya berjalan ya, nanti kakinya hitam. Wayang dulu melihat ya, matanya ya hitam. Jadi semuanya serba hitam. Sahih. Ini hadisnya apa? Sahih. Hadisnya sahih. Hadatsana Abdurrahman bin Ibrahim kana Muhammad bin Suaibin akhbarani Sa'id bin Abdul Aziz kana Yunus bin Maisarah bin Al-Basin qala kharajtu keluar aku ma'abi Sa'idin Az-Zurafi sahibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namanya Rasul ila siroi, pada apa membeli dohaya beberapa hewan kurban, membeli hewan untuk kurban, beberapa hewan. Qala Yunusu fa'asara ila Abu Sa'idin ila kabasin adhoma. Kemudian Nabi syarah, Pak Sore syarah sama Abu Sa'id ila kabasin adhoma, kepada kambing yang hitam. Aisyah tidak ada bil murtafi'i lawan atas bala muhtadi'i tidak di bawah fi jismihi dalam badannya, tidak tinggi tidak pendek, tidak tinggi tidak pendek, jadi sedang
Jadi badannya tidak terlalu tinggi, ya tidak terlalu pendek. Faqala berkata Nabi li padaku, Abu Sa'id, Ishtari, belilah engkau li untukku hadza ini. Faqala berkata siapa ya? Abu Sa'id. Abu Sa'id. Yes. Faqala berkata siapa Abu Sa'id, li padaku Yunus. Ishtari, belilah engkau Yunus li untukku Abu Sa'id, ada kambing itu. Ka'nahu, sepertinya Abu Sa'id sabaha, ya sabahu, menyerupainya Abu Sa'id bikabasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan kambingnya Rasul. Jadi ya mirip-mirip lah. Ya, menyerupakan. Ini kalau Jawaid apa sahih, supaya beli kambing seperti kambingnya Rasulullah. Adhoma yang hitam, telinga dan lehernya tadi tidak tinggi tidak pendek. Hadisnya nggih sahih. Haddatsana Abbas bin Usamana ad-Dimashqiyu sana al-Wali bin Muslimin sana Abu Aidin annahu sami'a Sulaimah bin Amirin itu an Abi Umamata al-Bahili anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, berkata Nabi, khairul kafani, sebaik-baiknya kafan, al-kullatu, kain selimut, wa khairud dohaya, dan sebaik-baiknya penyembelihan kurban, tabasul akronu, kambing yang bertanduk. Jadi menurut ini kafan untuk mengkafani jenazah itu kain yang tebal, yang selimut itu, yang seperti untuk selimut itu. Dan sebaik-baiknya penyembelihan kurban itu kambing yang ada tanduknya. Ini artinya untuk dirupakan, karena ada yang hadis yang lain, sebaiknya kafan itu kain yang putih. Tuh, hadis yang lain ada begitu. Maka sekarang ini ya tetap digunakan kain yang putih untuk mengkafani jenazah itu pakai kain putih. Dan ini tidak digunakan kafan pakai selimut tebal, ini tidak digunakan. Ya hadisnya doib.